Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо саха телевидениетыгар сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриитигэр эһиги холбонон олороҕут. Үүммүт үтүө сарсыарданан саҥа күннэн дьэ кырдьык өссө биир олус сиэн элбэҕи эрэннэрэр биһиги Сахабыт сиригэр күн үүннэ. Бары түҥ күндү көрөөччүлэрбит сүргэҕит, настырыанньаҕыт үтүө неттон биллэн турар туохха эрэ тиийбэт буоллаҕына кыратык даҕаныттан хаҥас атаххытынан туруп буоллаххытына эһиэхэттэн биллэн турар бу биэрии устата үтүө настырыанньаны хайаан даҕаны бэлэхтииргэ биһиги бэлэммит. Кыратык хэрээккэлээн ылыҥ, оннотон үүттээх итии чэйгитин сарсыарда сыпсырыйан биһиги биэриибитигэр тэҥҥэ холбонон олоруҥ. Оттон күндү көрөөччүлэрбит эһиги билэҕит туол курдук бэҕэһээ ахсынньы 16 күнүгэр Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев парламеҥҥа уопсастыбаннаска анал этиитин иһитиннэрдэ. Ол курдук кэлэр 2020 сылы Ил Дархан патриотизм сылынан биллэрдэ. Биһиги Арассыыйа инникитэ диэн бырайыак чэрчитинэн Арассыыйа өрөгөй ырыата сарсыарда аайы оскуолаларга, уһуйааннарга иһиллэрэ, итиэннэ ылланара республикаҕа патриотизм сылын саҕалааһынын ааттаата. Патриотизм сыла үгэһи кэнчээри чака тиэрдэргэ туһуланыаҕа, бырайыак күүскэ үлэлиэҕэ, оҕолорбутугар, дьоммутугар, дойдуга тапталы иҥэрэр сүрүн сыаллаах буолуохпут. Онотон сомоҕолу санатан эттэххэ, сомоҕолоһуу сыла түмүктэнэн эрэр. Кырдьык сомоҕолоһуу сылыгар аналлаах олус элбэх тэрээһиннэр ыытылыннар, оттон үүнэр сылга бу патриотизмҥа аналлаах эмиэ олус элбэх тэрээһин. Оннуттан буоларын курдук кыайыы 75 сыла буоллаҕа. Онно эмиэ ол эмиэ чэрчитинэн элбэх үөрүүлээх түгэннэр буолуохтара дии саныыбын. Ото күн-дьыл туруга бүгүн ахсынньы 18 күнүгэр хайдаҕый билигин күн-дьыл туругун көрөн ааһыаҕын. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киини иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 37-42 градус тымныы, күнүһүн 36-4, илин эҥэр 39-45, күнүһүн 36-42, соҕуруу улуустарга 18-29, күнүс 17-22 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 35-39, күнүс 34-38, Өлүөнэ алын тардыытынан 37-38, күнүһүн 34-36 градус тымныы. Арҕаа улуустарга 24, 32, 15, 25, Халыма диир улуустарыгар 28 төрдөн 4, күнүһүн 27, 38 градус. Дьааҥыга төрдөн 1 төрдөн 8 градус тымныы буоллаҕына күнүһүн 31, 39 градус тымныы. Хотугулар арҕаа улуустарга 32 төрдөн 1, күнүс 32, 37 градус. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 32 градус тымныы. Салгын баттааһына 757 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-5 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүскү температура 35-37 градус тымныы диэн күнү-дьылы кэтэн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Дьэ, номнуоттан куораппытыгар сылыйда, хайдах эрэ киһи астына дуоһуйа хаамар өр кэмҥэ дии. Оннуттан эн бу сарсыардаан хайдах көрүстүҥ? Олус үчүгэйдик көрүстүм ар уһуктубутум. Ото наһан киһи сылаас диэбэт олор онтон өрөбүл күннэргэ олох сылыйан биэрбитэ киһини үөрдэр түгэн. Онутан республика сүрүн сонуннарын билигин хайаатар даҕаны биһи истиэх тустаахпыт. Сатылы биэрэбит Елизавета Васильеваҕа. Эфиргэ Саха сир информационнай биэрии сардаҥа таһаартын көрөҕүт студияға Евгений Тайтонов үлэлиибин. Үтүө сарданан. Олорор дьиэ коммунальнай хаһаайыстыба тэрилтэтэ республика хочуолунайдарыгар уматыгы былаан быһыытынан тиэрдэр. Тустаах тэрилтэ пресс-сулууспата иһитиннэрбитинэн күн бүгүн уопсай былаантан 15 бырыһыанын миэстэтигэр тиксэрэн олороллор. Кыһыҥҥы суолунан 560 тыһыынча тоннаны таһыахтара, сүрүн үлэ үрдүк уйуктаах техника аһырыыта үгүс долларга көҥүллэннэҕинэ тохсунньуга ыытыллыаҕа. Алтынньыга хаар түһэн сир тоҥон баран ириэрэн ардаан ыллар сылгы кыстыкка билиҥҥитэ этэҥҥэ. Ол да буоллар бу күҥҥэ 6000 кэриҥэ сыспай сиэллээх аһылыкка киирдэ. Бу ааспыт сыллааҕар икки бүк элбэх. Итинэн сиэттэрэн тороххой аһылык саппааһа кэлэр сааска диэри тиийиэ диэн бүк эрэнэр эмиэ сатаммат. Эбиитин киин уонна илин эҥэр улуустарга туртас мэнээктээн күрүөттэн иҥнибэккэ окко киирэр. Оттон бу күннэргэ Бүлүү эҥэр улуустарга салгын температурата уонтан тахса кыраадыс буолан эмиэ айылҕа бутуйар-таһыйар. Билигин тыа хаһаайыстыбатын министиэрстибэтэ улуустартан оту тиэйиигэ таһыыга сайаапка хомуйар, саҥа дьыл кэннэ үлэ саҕаланыахтаах. Маныаха саппаас фондаҕа диэн билиҥҥитэ 5 тыһыынчаттан тахса тонна от, 1680 тонна эбиэс, ону тэҥэ балтараа тыһыынча тонна сенаж баар. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университекка үөрэхтээһини доруобуйа салаатын сайыннарар уонна экономиканы өрө таһаарар барыллары олоххо киллэриэхтэрэ. Онон сибээстээн Саха сирин тутаах үрдүк үөрэҕин кыһата интенсив 35 диэн анал үөрэҕи ыытыаҕа. Билиҥҥитэ 400 сайабылыанньа киирдэ, мантан 170 студент программаҕа хабылынна, кинилэр араас институтка уонна факультеттарга үөрэнэллэр. Үөрэх бүгүҥҥэттэн саҕаланна уонна бары өттүттэн интэриэһинэй буолара сабаҕаланар. Онтон федеральнай университет 2035 сылга диэри эдэр учуонайдары, министерствэлэри, биэдимистибэлэри холбуур бастакы бырайыагынан буолар. Министерство образования, Министерство здравоохранения уонна Алмаз-Аргенбанк бэйэлэрин өттүлэриттэн биһиэхэ соруктарын туруордулар. Ол быһыытынан биһиги олорбут кииннэр бу олоххо туһалаах практическай задачаларын суоттаан оҥорон биэрэх тахсыахтаахтар. Өссө биһи хаамый түмүгэр эрэнэбит диплом в виде стартапа курдук выпускной үлэлэринэн бу өссө тахсара буоллар диэн баҕа санаалаахпыт. Дьокуускайга республикатааҕы патриотическай форуму тэрийэн ыыталлар. Тэрээһин Улуу Кыайыы 75 сылыгар ананна. Манна үөрэх кыһаларын салайааччылара, педагогтара, оскуола музейын үлэһиттэрэ, ону тэҥэ оскуола оҕолорун бүтүн Россиятааҕы хамсааһыннарын бэрэстэбиитэллэрэ уонна баһаатайдара кыттыыны ылаллар. Тэрээһин чэрчитинэн научнай-практическай конференциялар уонна идэни таһымын үрдэтэр курстар ыытыллаллар. Икки күн устата 10 киһи үс араас хайысханан дакылааттарын ааҕыахтара. Биһи бу Мээ Хаҥаластан алты буоламмыт кэлэммит бу конференцияҕа кытта сылдьабыт бэйэбит үлэбитин, бэйэбит проекпытын, бэйэбит улууспутугар хайдах патриотическое воспитание бара турарын, хайдах үлэлиирбитин-хамныырбытын кэпсии кэллибит. Форум сыала-соруга ыйаныттан эдэр кэнэҕэски ыччаттарбытын патриотическай тыыҥҥа сыһарыы, дойдуга бэриниилээх буолууну, оннуттан ийэ дойдубутун бары күүстээхтик таптыырбыт туһугар ананар. Нам улууһун Бөтүҥ нэһилиэгин айылгы култуура киинигэр саха кыһыл көмүс тенорын аатырбыт Россия народнай артыыһа Семен Оконешников аата иҥэрилиннэ. Семен Оконешников 1973 сылтан олоҕун тиһэх күннэригэр дылы Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет государственнай театрыгар үлэлээбитэ. Кини камернай вокальнай репертуара олус киэҥэ, музыканы чинчийээччилэр ааҕыыларынан барыта аан дойдуга Россияҕа биллибит 24 композитордар суруйбут операларын кылаабынай партияларын толорбута. Биир дойдулаахтара кини үтүө аатыгар сүгүрүйэн өйдөбүнньүк бэлиэни туруордулар. Култуура киинигэр Семен Оконешников аатын иҥэриллиитэ Бөтүҥ нэһилиэгэр кулууп тэриллибитэ 70 сылын кытары сөп түбэстэ. Петрович баары буоллар бу күннэргэ 75 сааһын уруйданан айхалланан бырааһынньыктыы сылдьар буолуохтаах этэ. Ону аары Дьылха хаан тойон быһаарыыта атын эбит. Биһи кэккэбититтэн мүччү туттаран илдьэ барбыта. Биһи коллегабытын төрөөбүт дойдута Нама, Бөтүҥэ олох умнубаттар эбит диэн биһи онон киэн туттабыт. Үрдээн астынным мен тус бэйэм. Туох да үрдээн долгуйдум, үөрдүм. Сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри. Евгений Тойтоновка уонна Саха сирин иһитиннэрэр, көрдөрөр сулууспатын үлэһиттэригэр барҕа махтал буоллун. Биһиги биэрибитигэр бастакы ыалдьыттарбытын үөрэ-көтө көрсөбүт. Ол курдук 2019 сыл төрүт омуктар тылларын аан дойдутааҕы сылынан биллэриллэн түмүктэнэр эрэр. Маныаха Москва куоракка ахсынньы 12-13 күннэригэр конференция буолан ааста. Дьэ бу туох конференциятын туһунан биһиэхэ кэпсии кэллилэр. Кэскил биэһин биирис нүмердээх оҕо уһуйаанын сэбиэдиссэйэ Сардана Захарова уонна Дьокуускай куорат 25 нүмердээх саха тылын уонна литературатын учуутала Марианна Федорова түһэ сырдана. Үтүө сарсыарданан дьэ бу Сардана Михайловна конференция туһунан кылгастык кэпсии түһүөҥ да туох сыаллаах-соруктаах ыытылынна? Бу сүрдээх улахан конференция тэриллэн ааста биһиги Россиябытыгар. Манна элбэх баҕайы регионнартан кэлэннэр кыттыыны ыллылар. Холобур, биһиги регион, биһиги секциябытыгар Удмуртияттан, Башкирияттан, Коми Республикаттан, Татарстантан, Бурятияттан, биһиги Саха сириттэн, чэтинник сүрдээх элбэх регионнар кэлэн кыттаннар, бэйэлэрин тыл санааларын үллэһиннилэр, баар проблемалары, онно ону хайдах туруохха сөбүн диэн иннэ сүбэлэһии буолан ааста. Ол курдук мин бэлиэтээн этиэхпин баҕарабын бу оскуола иннинээҕи саастаах оҕоҕо анаан-минээн туспа секция арыллыбыта бэйэтэ сүрдээх суолталаах. Ол курдук биһиги секциябытын салайан ыыттылар улахан учуонайдар Кибрик Андрей Александрович курдук филологическай наука доктора, Ушакова Оксана Семеновна курдук педагогическай наука доктора, профессор, уонна биһиги институппут төрүт оскуолалар проблемаларын чинчийэр институт директора Светлана Степановна Семенова салайан ыыттылар. Бу секциябыт түмүгүнэн биһиги резолюцияҕа маннык этиилэри киллэрдибит. Ол курдук бу оскуола иннинээҕи саастаах оҕо тэрилтэлэригэр төрөөбүт тылы чорботон үөрэтэргэ болҕомтону ууруу диэн буолла. Уонна икки тылынан үөрэтэр специалистары Россия үрдүнэн түмэр сыаллаах конференцияны сылын ахсын ыытарга диэн резолюцияҕа киирдэ. Уонна Российскай Федерация үөрэхтээһинин министерствотын иһинэн инновационнай экспериментальнай площадкалары тэрийэргэ диэн этии киирдэ. Итини таһынан икки тылынан үөрэтэр специалистары бэлэмнииргэ орто уонна үрдүк анал үөрэхтээһини үөрэх тэрилтэлэригэр, кыһаларыгар анал системалары оҥороллоругар диэн биһиги бэйэбит баҕа санаабытын эттибит. Уонна Россия бары регионнарыгар биир кэлим информационнай методическай площадканы тэрийэргэ диэн буолла. Марьяна Макаровна дьэ бу конференция ханнык туһугар хайысхатыгар баягы туоппутун киллэрдигит? Мин конференцияҕа цифровой үөрэхтээһин ресурсалара диэн салааҕа бэйэм опытын билиһиннэрдим. Манна модератордарынан педагогическай наука кандидата, Саха Республикатын Ил Түмэнин билимҥэ, үөрэхтээһиҥҥэ, култуураҕа көрдөрөр иһитиннэр эйгэҕэ уонна уопсастыбаннай тэрилтэлэр дьыалаларыгар постояннай комитет председателэ Феодосия Васильевна Габышева уонна Россия Бэдэрээссийэтин норуоттарын төрөөбүт тылларын сайыннарар институт специалиһа Горбунова Христина Алистаровна үлэлээбиттэрэ. Бэйэм төрөөбүт тыл уонна литэрэтиирэ уруоктарыгар баар интернет үөрэх платформаларыгар интерактивнай сорудахтары оҥоруу диэн теманан бэйэм опыппын билиһиннэрбитим. Сөп онуттан бу бэйэҕит уопукутун хайдах эһиги методикаҕыт атын буолуо дии? Хайдаҕый холобура ол туһунан кэпсээн эрэ. Бу методика өттүнэн уонна уопсайынан саҥа технология саҥа технология эйгэтигэр ордук бу конференцияҕа биллибитинэн көстүбүтүнэн татаардар уонна башкирдар тоҕо киирбиттэр эбит. Хаха сиригэр ити интерактивнай үөрэхтээһин, цифровой үөрэхтээһин хаҥа тоҕо киирэн эрэр. Ол оннуттан кыракый сэмэй опыппытын саха сирэ эмиэ көрдөрбүтэ. Бу оскуола оҕолоругар буолаа дии? Оскуола оҕолоругар төрөөбүт тыл литература уруоктарыгар. Атын дойдулар бу хайдах бэйэлэрэ методикалаах эбиттэрий? Холобура ити Татарстаннар, татардар Анатолий диэн татар тылын үөрэтэр онлайн оскуолалаахтар эбит. Ол кинилэр быллаана EF International EF Education First диэн омук тылларын үөрэтэр веб-сайт технологиятыгар олоҕуран оҥоһуллубут онлайн-оскуола. Ити онлайн-оскуола Татарстан президенэ Рустам Минниханов көҕүлээһинин тэриллибит уонна кинилэр үөрэхтэрин министиэристибэтэ уонна Казаннааҕы федеральнай университет преподавателлэрин анал проектора буолар эбит. Наһаа үчүгэй улахан онлайн-оскуола тоҕус таһымнаах. Хас биирдии таһымҥа аҕыс салаа баар, ол аҕыс салаа түөрт уруокка арахсар. Кырдьык тонотубут төрөөбүт тылган аллаах төрүт тылган аллаах конференция түмүгэ үтүө буоллун, оттон кырдьык элбэх сыал-сорук ыллыы буолуохтаах, үлэ-хамнас даҕаны хайысхата кыратык үтүө өттүгэр уларыйбыта буолуо диэн бигэрэниэххэ. Күнү көрөөччүлэр билигин кылгас реклама тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн хайаан даҕаны көрсүөхпүт. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. WhatsApp-пыт ситимин төлөпүөнүн нүөмэрин санатабыт. 894 279 22 62 сарсыардааҥҥы туох сонуннардааххытын, эҕэрдэлэргитин эһиги Харса хабар оһох ыытын. Реклама тохтобул. Дьэ сүтүгүл үтүө сарсыарданан мин илиибэр тутан олорор статуэткабын дьэ үгүс көрөөччүлэр билэр буолуохтаахыт. Бу саха эстрадатыгар ырыаһыттарга олус диэн оттон үрдүк таһымы биллэрэр, бигэргэтэр статуэтка буолар. Үрдэл 2019 быйыл тохсунньу Төрдүс күнүгэр эһиил 2 сыллаахха опера уонна балет театрыгар туттарыллыаҕа эстрада туо бар чаҕылхай артыыстара, ырыаһыттар уонна саҥа ааттар сыл-сата хит буолбут ырыаларын финалистар ыллыахтара уонна күүтүүлээх статуэткаларын тутуохтара. Дьэ, кимнээх кыттыыны ылыахтара диэн вопрос үөскүүрэ буоллаҕына, кыттыыны ылаллар дьэ Кирджа, Варя Ларионова, Степан Афанасьев, Василий Еремеев, Розалина Файрушина, Сахамин, Дайыы Эрчим, Ника, Сахая Байбал, Амикан, Саарын уонна да атыттар. Саамай оттон бастыҥ аата хаһаайын бу тон бу статуятканы тутууга диэн эрэнэбит. Тон билеттер номнуо атыыга тахсыбыттар эбит. Онон tserus.com диэн сайтан уонна ТРК Туймаада куорат театрын кассаларыттан атыылаһыаххытын сөп. Сиһилии билсэр түлүпүөҥҥүт 8 9 24 463 24 14. Бары билэрбит курдук оттон биһиги ханаалбытыгар араас бырайыактар ыытыллаллар дии. Бу соторутааҕыта үҥкүүлээ бырайыак түмүктэммитэ уонна оттон кыайыылаахтара номнуо быһаарыллыбыта. Карина Семенова бу кыайыылаахтары кытта көрүстэ. Үлэ нэдиэлэтин ортото пенсионнай пуондаҕа үлэ күөстүү оргуйар. Үҥкүүлээ бырайыак кыайыылаахтарын эдэр исписэлиистэри кытта сэһэргэһэ кэллибит. Кинилэр көрөөччүлэргэ дьөһөгөй, джазовай уонна оһуохай үҥкүүнэн өйдөнөн хаалбыттара. Салайааччынан Эльза Посельская буолар. Руководительбыт Посельская Эльза Гаврильевна билбитэ. Хайын буоллаҕынан бэйэтэ булан бу үчүгэй проект буолан эрэр диэн биһини кыттаҕат диэн таласпыта. Оттон биһи биһи бастаан куттаммыппыт. Оттон хайда эрэ республика үрдүнэн хайыр диэн. Оттон Бырайыак туруорааччы режиссера Изабелла Егорова эппитинии, дьөһөгөй курдук уустук композицияны туруоруу, толоруу идэтийбит үҥкүүһүттэргэ да ыарахан. Ону ол диэбэккэ, сүрдээх үчүгэйдик чочуллубут, күүстээх үлэ түмүгүн көрдөрбүттэрэ. Күн аайы үлэ чааһын кэннэ бэйэбит мунньустан репетициялар этибит. Уонна өрөбүллэргэ бэйэбит көрсүнэм репетициялааччыбыт. Пенсионный иһигэр, конечно, он кыттыбыт сирбит элбэх. Мероприятияларга почти барыларыгар кыттабыт. Поздравительный номердары турара, хорҕор сценкалар, деген диэн курдук. Пуонда барыга бары көхтөөх, кыайыылаах холобур буолар тарбахха баттанар тэрилтэнэн биллэр. Вдохновение ансаамбыл төрүттэммитэ бэһис сыла. Бастаан утаа аҥардас кыргыттартан турбут ансаамбыл кэлин уолаттарданан сүрбэччэ үҥкүүһүттээх уонна уонтан тахса араас үҥкүүлээх толору ансаамбыл буолбуттара. Оҕолору кытта сылдьабыт. Аннык үлэ чааһын кэнниттэн холобура таах мээнэ дьиэҕэ сытар курдук буолтахпына биһи эмиэ ыһыллаах уруктаан күлэһиппин онно ол коллегабытыгар көмөлөһөрдүү олох күүскэ турунан все бары барымыстаммыт күлэһиппит. Манна үлэҕэ киирэммит үҥкүүһүт буоллубут диэн күлэн кэпсииллэр. Чахчы да билиҥҥи ыччат барыга бары көхтөөх, сатаабаппын диэн толлон турбат, суоҕу баар оҥорор бастыҥ хаачыстыбалаах, ону ааһан үтүө санаалаах. Күрэххэ кыттарбытыгар уже били сыалаах-соруктаах этибит, кыайыахпыт диэн эрэнэр этибит, но арай кыайар түгэммитигэр диэн ханна барара биллэр этэ. Биһиги ансамбльбытын создавайдаабыт, арыйбыт киһибит, бииргэ үлэлиир коллегабыт, кини арыйдаҕа дии, кини ыарахан операцияны ааста бу күннэргэ, ол киниэхэ аныыбыт диэн билэр этибит эрдэттэн кыайар түгэммитигэр. Бырайыак кэннэ бириистэрин бииргэ үлэлиир коллегаларыгар тута илдьэн туттарбыттара сыалларын ситиһэн, санаалара туолан, үлэ күнүн салҕыыллар. Карина Семенова, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Дьокуускай. Кырдьык ити курдук бииртэн биир үөрүүлээх түгэннэрдээх саҥа бырайыактар тахса тураллар. Үҥкүүлээттэн бырайыакка бары билэргэ курдук хобби ол эбэтэр оттон иллэҥ кэмнэригэр дьарыктанар үлэһит дьоннор үҥкүүлээн бэйэлэрин көрдөрдүлэр, сулус оҥордулар диэххэ сөп. Оттон ааспыт сылларга эн сулускун биэһин плюс диэн күрэх бэрт ситиһиилээхтик ыыппыт буоллаҕына үҥкүүлээ бырайыак эмиэ олох диэн хаалсыбакка дьон кутун сүрүн тутта эһиил оттон туох бырайыак күүтэрин эмиэ биир бастакынан күндү көрөөччүлэрбит эһиги билиэххит. Онутан биһиэхэ номнуо ыалдьыттардаахпыт. Бу Россияҕа театр сылын түмүктүүр сылга Сергей Афанасьевич Зверев кыыл улаатынан Саха Республикатын үҥкүүтүн театра ахсынньы 17 күнүгэр киһи этно-балеты көрөөччү дьүлүгэр таһаарар. Онон биһиэхэ кэпсии кэллэр Изабелла Егорова, бу этнобалет режиссера, ону үҥкүү туруорааччыта, ону таһынан Эдуард Жирков сүрүн оруолу толорооччу. Үтүө сырынан. Дьэ, бүгүн эппиэтинэстээх күҥҥүт тигинэн тиийэн кэллэ. Оттон социальнай ситиминэн көрөр холос бу күһүҥҥүттэн диэххэ дуу бэлэм хаҕаламмыт быһылаах. Дьэ, хайдах быһылаахтык идеятын иин баһаалыста Изабелла кэпсээн хаалаары. Бу күһүҥҥүттэн хаҕаламмыта диэн ити спектакль туруоруутугар сүрдээҕин аҕыйах бириэмэ буолар буоллаҕа дии. Бу спектаклы холобурун сылы-сылынан музыкатын суруйаллар, айаллар дии. Онтон уже драматургиятын туруораннар, либреттатын ырытаннар, чинчийэннэр уже үҥкүүлэригэр түһүнэллэр буоллаҕа дии. Хомойуох иһин биһиэхэ быһылга олох аҕыйах кырымчык бириэмэлээх этибит, но тон сылбытын сорукпутун ситистибит. Онно номнуо бүгүн киэһэ сэттэ чаастан күүтэбит барыгытын. Олох долгутуулаах буллаары. Бу урук атын этнобалеттартан уонна уратыта туохха диэн? Оттон уратыта диэн оттон аан бастаан либреттета бар булады. Ис ис хоһооно. Ис хоһооно оттон туоҕа көстүүмнэрэ, үҥкүүтэ, битиитэ барыта олох атын буолар. Хэп, но бу спектакль сахалыы куттаах буолар. Сахалыы куттаах, сахалыы тыыннаах, онно саха норуотун туһунан кэпсиир. Тоҕо диэтэргэ биһи бу саха народ, саха дьоно буоларбыт быһыытынан атын культуралартан, атын норуоттартан туох да итэҕэһэ суохпут. Туохпутунан даҕаны оттон хаалбаппыт диэххэ, тоҕо диэтэргэ биһи дириҥ культуралаахпыт. Онно биһи сүрүҥэ диэн итэҕэллээхпит. Саха дьонноро бары итэҕэллээхпит. Ону буолан хомойуох иһин бу аныгы олох тэтимигэр уйдараннар үгүһүн аныгы эдэр ыччаттар билбэттэр. Билбэттэр айыылары айыылар туох туох сыаллаах суруктаахтарын дии холобура иччилэр баалларын да биһиэхэ аллараа дойду олохтоохторо диэххэйин баалларын оннотун буккуйаллар. Онно те токуйдаан тураммыт холобура биһиэхэ маннык бу айыыларга анаммыт айымньы республика үрдүнэн суох диэн мин онно холонорго санаммытым. Эдуард эн сүрүн оруолга бүгүн оттон сүрэхтэниим буолар Тускул диэн бу сүрүн герой бытаата диэттэн Тускул обраһын арыйыыга дьэ хайдах быһыылаахтык үлэлээтин? Театрга бастакы тугум буолар сүрүн оруолум. Долгутуулаах, эппиэтинэстээх. Бу постановщик режиссерга Изабелла Егоровна махтаныам этэ. Холобура, бу оонньуур оруолун төһө образка иҥ киирэрин төһө уустук уустугуй? Уустуктардаах була. Актерская нюха надо. Сэргинэн, телаҕынан. Бу артыыс уонна тон үҥкүү хилбиспит туга буолар булаа дии. Оннук. Аха, киһи айдар үҥкүүтүнэн даҕаны ис бу турук арыйан ыарахан буолуо дии. Ыарахан, аха. Ыарахана диэн оттон бу биһиэхэ холобура драмаҕа тыл диэн баар дии. Үҥкүүгэ тыл диэн суох. Үҥкүүгэ хамсаныы диэн баар дии. Эт-хаан оттон онно эт-хаан өттүтүнэн бартын барытынан артыыстар кэпсиир буолуохтара дии. Оннуттан эттэххэ биһиэхэ бу үҥкүүбүт Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола аатынан үҥкүүбүт театра артыыстара сүрдээҕин нууччалыы эттэххэ универсальнайдар. Эп, онно булаана да, онно бу үҥкүүбүт театра биһиэхэ чахчытын даҕаны бу сахабыт үрдүтүгэр, сахабыт сирин үрдүтүгэр жемчужина якутской культуры якутского танца буолар. Эп, онно оттон бу киэн республикабыт визитная карточката буоллаа бу биһи театрбыт диэн. Онно бу биһи сүрдээҕин үөрэбин. Мин номно театрга 17 сезоммун сабан эрэбин. Сабан эрэбин Эдуард Буллааны бэһис сезонун хаҕалаата. Онно бу сүрдээҕин киэн туттабыт. Биһи бу тапталлаах театрбытыгар үлэлиирбитин, тоҕо диэтэргэ биһи театрбыт Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола аатынан үҥкүү театра саха норуотун, саха культуратын визитнай карточката буолар. Сөп, онно хас киһи кыттарый, бу хас артыыс кыттарый? Нырык, оттон оттон аан бастаан хаҕалаатаххыттан режиссерско-постановочная группа диэн баар буоллаҕа дии. Онно автор либретто Афанасий Федоров, художник сценографии, художник костюмов Екатерина Шапошникова, музыка ааптара Моисей Кобяков эдэркээн сүрдээҕин талааннаах оҕо диэххэ наада. Режиссер аныгы олоххо уйдараммыт оттон видеоконтент диэн баар буолар. Онно биһиэхэ режиссер видеоконтента Дмитрий Никаноров, онно оттон уотка-күүскэ художник по свету Аава компания үлэһитэ, сүрүн үлэһитэ Данил Яковлев буолар. Онно бу сүрдээҕин күүскэ үлэлии сылдьабыт. Онно онно онтон аллараа диэххэ сөп, аллараа буолуо оттон барытынан төгүрүччү артыыстарбыт. Биһиэхэ холобура артыыстар эрэ үҥкүүлээбэттэр, биһиэхэ үҥкүүгэ тахсаллар оркестрдарбыт артыыстара. Эп сүрдээҕин соһуччу көстүүлэр олох эрэннэрэн этэбин олох сүрдээҕин элбэх буолуохтара. Онно бу театр олох барыта олох барыта олох оргуйан олор, онно сүрдээҕин даҕаны олох дьиннээхтии олох событие событие. Тоджа бүгүн көрөөччүлэргэ сүтүгүланытыахха ханна хастан булар? Бүгүн киһи Алексей Алексеевич Кулаковскай аатынан доҕордоһуу киинигэр киэһэ сэттэ чаастан долгуйан тураммыт күүтэбит этнобалет. Алта хартыыналаах киһи диэн, киһи киһитинэн буолуоххайын диэн алта сыаллаах-соруктаах, айыыларбытыгар анаммыт, эһиэхэ тапталлаах Сахабыт сирин олохтоохторо барыта эһиэхэ ананан. Олус үчүгэй. Оттон бүгүҥҥү премьера олус астыктык, долгутуулаахтык уонна өрө көтөҕүллүүлээхтик ааһыаҕа диэн биһиги эрэнэбит уонна хайаан да көрө тиийиэхпит, ситиһиилэри баҕарабыт. Саха сиригэр үгүс сиртэн хостонор туһалаах баай туһунан учуутал, кыраайы үөрэтээччи Бүлүү куорат музейын төрүттээбит Петр Хрисанфович Староватов аатынан кытта сибээстээх. Бүгүн киэһэ 21 час 45 мүнүүтэҕэ Сэһэн сирэ биэриигэ чахчы да бэйэтин кэмин уруттаабыт киһи, ытык киһибит олоҕун эркээйитин сэргии көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Биһиги республикабыт социально-экономическай сайдыытын билиҥҥи туруга инникитин да сайдыыта кини аатын кытта быһаччы сибээстээх. Тоҕо диэтэххэ, бу алмааспытын, итэйэн эппитин курдук атын даҕаны сиртэн хостонор баайбытын бу маннык баар, маннык сиргэ манныгы буллум, анаалыһа маннык дии-дии суруйан, ыытан, бу Саха сирин чинчийиҥ Африкаҕа эрэ буолбатах, бу Саха сирин хаптал хайатыгар хайата оруобуна бу Африка алмаастаах сирдэрин курдук структуралаах. СМС иһитиннэри киирбит күндү киһибит Яна Петровнаны Абый улууһун Сыаганнаах бөһүөлэгин олохтооҕун ититик сиҥник эҕэрдэлиибит. Бүгүн кини ытык киһи 83 сааһын томточчу туолбут эбит. Баҕарабыт дьолу, доруобуйаны, уһун да уһун олоҕу диэбиттэр эҕэрдэни кытта Дьокуускайтан Ефимовтар, Дохунаевтар, Терентьевтар, Спиридоновтар уонна Ивановтар. Билигин кылгас реклама тохтобул, ол кэннэ саҥа күн биэрэбитин салгыы ыытыахпыт. Төгүл үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит, биэрэбитин биэрэбит устун салгыы айанатан барабыт. Бириэмэбит аҕыс чаас 29 мүнүүтэ. Ньурба улууһун Хорула нэһилиэгэр айаммыт салҕанан барар. Ол курдук бу сарсыарда бу кэмҥэ Хорула Эрчим тыа хаһаайыстыбатын кооперативигэр үлэ күөстүү оргуйар. Ол курдук биһиги биирдэлээхпит Софья Наумова үлэ хаамытын кытта билсэн көрдө. Манна үрүҥ илгэ үрүлүйэ сүүрэр күүстээх үлэ күөстүү оргуйар. Сарсыарда сэттэттэн от киллэрии, саах таһаарыы, уулатыы саҕаланар. Наталья нарын куолаһын иһиттэллэр эрэ ынахтар маҥыраһа түһэллэр. Ыыраһатар киһилэрин ыраахтан билэллэр. Ынахтары кытта кэпсэттэххинэ, таптаатаххына ыаталлар буоллаҕа ийэтэллэр. Ынахтар хаҥарбаттар эрэ, ынахтар наһаа өйдөөхтөр. Киһи таптыырын, мөҕөрүн араараллар. Хаһан даҕаны ынахтары мөҕө сылдьыбаппын, маннык ыырбар эбэһээт кэпсэтэн бараммын олоробун. Илчимсэх баҕайылар, дьиэлэрин өйдүүллэр уонна аһатар киһини билэллэр. Кыһынын күҥҥэ 25, сайынын маннааҕар биэс төгүл элбэх ынах ыанар. Билигин кооперативка алта ыал сүөһүтэ борооскута турар. Бэйэ гиэнинэн уопсайа 106 төбө баар. Бу фермаҕа түөрт үлэһиппит. Икки тас үлэһит, икки ис үлэһит диэби курдук. Тугунна тэһин этэҥҥэ кыстаан турабыт. Оккут маскыт тиийэр? Ээ, этэҥҥэ тиийэх тиийэр. Кыралаан техникаларбыт эргэ буоланнар алдьаналлар эҥин. Ээ, икки күҥҥэ буолла, биир уонча литр эҥин уута туттарабыт. Күн аайы ыыгыт? Күн аайы гына тураллар. Кыһынын икки ыанньыксыт хамнас аахсар, сайынын ыам кэмигэр үлэһит илии элбиир. Наталья кооператив солбуллубат кадра. Кини сымнаҕас илиитэ элбэҕи быһаарар. Ону ааһан күүстээх үлэни хас биирдии дьахтар тулуйбат. Наталья хаһааҥҥыттан ыанньыксыттыгыный? 1991 сылтан бастаан СПК-ҕа сылдьыбытым. Онтон 2011 сылтан Эрчим кооператив тэриллибитигэр онно киирбитим. Уонна хайын аайы хайылыкка барабыт. Холон аайы. Онтон өлөм ыстааһа Сүүрбэтэх сыл буолла. Биир ынахтан күҥҥэ кыһынын алта-сэттэ литры ылаллар. Үлэ манан эрэ түмүктэммэт. Сүөһүлэри аһатыы, уулатыы, көрүү-харайыы, тыа үлэһит дьахтарын бүппэт түбүгэ. Хааһы иһииллэр, күнүс от иһииллэр, күн аайы уулуу тураллар. Билигин сүүрбэ биир ынаҕы сарсыарда аайы ыыбыт. Илиҥ ылайбат да? Оттон уже үөрэммит тылым ба. Олунньуттан төрүөх элбиир, үлэ өссө күүһүрэр. Таһаас эбинэр буоллахпыт. Ынах төрүөхтээх. Таһаас үлэһит буларын эбит диэн эрэл баар. Үлэһит чакайан көстүбэт эҥин. Эрчим кооперативка хас үүнэр күн маннык саҕаланар. Арай сотору кэминэн төрүөх элбиэ, сүөһүлэр сибиэһэй сылгыҥа тахсыахтара, ньирэйдэр улаатыахтара. Хотоҥҥо орохолоон төрөөбүт ньирэйдэр эмиэ бааллар. Кинилэр ынахтартан туспа тураллар. Көрөргүт курдук бары эриэн уонна маҕан өҥнөөхтөр. Ыаныллыбыт үүтү тута үүт эрийэр хобокко илдьэллэр. Ол туһунан биһиги аһасыҥҥы саҥа күн биэриигэ кэпсиэхпит. Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгэр 16 үйэттэн бу күҥҥэ диэри сүүстэн тахса уус олохсуйан ааспыт. Түҥ былыргыттан тимир уһаарытынан дьарыктаммыт нэһилиэк төрүт үгэһи сөргүтэн, түмсүү тэринэн үлэлии-хамсыы олороллор. Салгыы Екатерина Эверстова, Анатолий Афанасьев мастерскайыгар тиийэн билсибитин көрүөххэйиҥ. Болгуо бу бэйэбит тааспытыттан ылыллыбыт, уһааран ылыллыбыт болгуо. Бу мантан үс-түөрт быһах таххар. Болгуоттан быһах оҥорон таһаарар үгэһи кэнтиктэр сөргүтэн тимиринэн уһанныыга ыпса ылсан эрэллэр. Анатолий Афанасьев бэйэтигэр дьэ сөптөөх дьарыгы булунан урбаанньыкка киирсэн ааттаах-суоллаах уус. Хас да быһаҕа дьаһа дьыбаттарын курдук биир быһаҕа универсал гына оҥоро сатыыбын. Барытыгар эккэ даҕаны, маска даҕаны бассарын курдук оҥоро сатыыбын. Ол тугуттан хатырыытыттан, иҥинтэн, тимирин хастаабыттан иҥин тутулуктаах. Холобур, ким эрэ төбөтүн уус туох оҕус гына, ким эрэ бөтүөннээх оҕус гыннаттарар. Каждому свой вкус бар. Анатолий быһах кистэлэҥэ элбэҕин киһини бэйэтигэр умсугутарын сөҕөн кэпсиир. Онуоха уус уһанарын тухары үлэҕэ эриллэн, мускуллан, буочарын булунар. Бу маннык алтаннаах айан буолар, уонна маннык бэйэбит знакпытын охсо уус барыта охсор манна холобура тобро диэн ааттанар тобролаах буолар бээтин аата инициала им барыта баар буолар онтон мин холобура маннык боростуойдук бу чороон ас үөл быйаҥ оһуорун охсобун уонна бу алтанныыбыт бу манна былыр өбүгэлэрбит маннык эмиэ алтаннаан охсоллор эбит быһахтарын Ол иһин чап бэлиэтэ диэммит холобура бэйэбит маннык бу кэнтиккэ оҥоһуллубут чаптар бэлиэлэрин туруорабыт. Кырдьыга да оннук киһи мындыра, киһи толкуйдааҕа эрэ тимири баһылыыр. Кэнтик ууһа Дьокуускайга ыытыллар быһах уустарын тэрээһинигэр көтүппэккэ кэлэр. Киһи киһиттэн үөрэнэр дииллэрин курдук, бу тэрээһиҥҥэ кини тус этиилээх. Мустан уустар общениелара наада этэ дьигинэ. Ити аһаҕас кэпсэтиини ыыталлар эбитэ буоллар үчүгэй буолуо этэ. Онно холобура уус бэйэтин миниэнэтин элбэхтик сиһилии кэпсэтиэ эбитэ буолуо. Кэнтиккэ тимир тааһын айылҕа анаан бэлэхтээбит сирэ. Ону сөптөөхтүк туһанан бу төрүт дьарыгы ыччакка тириэрдэр хаалларар баҕалаахтарын үөрэ иһиттибит. Дьэ быйыл ити ыччаттарбытыгар үлэтэ суох сылдьааччы уолаттар кэлэн үлэлэстилэр тимир уһаарыытыгар көрдөрдүбүт. Оскуола оҕолору ыҥыраммыт оҕолор кэлэннэр дьэ бу хайдах тимир уһаарылларын кэлэннэр көрдүлэр. Былыргыттан иһэр төрүт дьарыкпытын сөргүтэн бэйэбит дьиҥ саха тимиринэн уонаарыбыт бу биһи түмсэммит үлэлээн үлэбитин хаҕалаатыбыт. 2022 сылга Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыахтаах Олоҥхо ыһыаҕын уустар түһүлгэлэрэ Кэнтиккэ буолара быһаарыллыбыт. Манна түҥ былыргылыы сиэри-туому тутуһан тимири уһааран саха сүрүн тэрилин оҥоһуллан тахсыытын бүтүннүү көрдөрөргө соруктаналлар. Екатерина Эверстова, Илья Жараев, Үөһээ Бүлүү, Саҥа күн. Оттон Дьааҥы улууһугар күнү-дьылы кэтээн көрүү киинэ төрүттэриллибитэ 105 сыла. Бу ыйытынан биһигиттэн бүгүн сарсыардааҥы ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук көрсүөҕүҥ экстремал сүүрүк Дмитрий Горохов биһиэхэ кэллэ. Дмитрий үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыарда. Дьэ, баһаалыста Дмитрий, эт эрэ, бу Дьааҥыга диэри экстремал сүүрүк быһыытынан хаста баран кэллиҥ? Тоҕус сынан Дьааҥы бу 105 сыллаах метеорологическай билэтээһини Мин историятын билсиһиннэрим. Бастакы бэлиэтээн 1969 сыллаахха Худяков 63 градуһу бэлиэтиир. Ол бүгүн бу 2019 сылга 105 диэн буолар. Тоҕус сайынан ол кэнниттэн дьиҥнээхтик 1885 сыллаахха 95 күнүгэр Ковалюк дьиҥнээх туохха суруйан туран 67 аҕыс дьиэһэтэйи бэлиэтээн бу киһи олорор полушариетыгар сир шарыга саамай тымныы оройунан биллэр. Онтон салгыы бу сүүс сылыгар 1969 сыллаах Верхоянскай куоракка обелиск турар. Бу онно хуруйан Россия метрологията кэлэннэр онно билэтииллэр. Ол кэнниттэн Верхоянскай куорат 305 сыллаах үбүлүөйүгэр эмиэ бэлиэ тураллар. Верхоянскай куорат бэйэтигэр. Ол сені Верхоянскай куорат сильнайдар куораттара була. Бабушкиннар, Ногиннар бары онно туохтуллар, олороллор, ол иһин кинилэр итиннэ улахан оруолу оонньууллар. Онтон салгыы 2005 сыллаахха биһиги бу Тымныы оройуон куратора Габышев Святослав Сергеевич бу Россия метрологиятын Бердийскэй ыҥыран эмиэ бэлиэ тураллар. Ити үрдээх туохтаах бэлиэлээх. Оннук эбит. Онтон бу эһиги саҕалааһыҥыт хаһааҥҥыттан сүүрэн киирэн Оттон сүүрүүнү мин маннык диэхпин баҕарабын. Уоссаны бу экстремал сүүрүү Дмитрий дииллэр буолан баран биһи бу дьааҥылар сүүрүүнү аҕалааппыт хин бу ааспыт үйэ оттотуттан 1995 сыллаахха бастакы ханьыһарынан түһэллэр. Ити табалаахтан Вася Николаевич алта ханьыһар дип буоланнар улаҕана транспорт буол ханьыһарынан манна Дьокуускайга кэлэллэр уонна төннөллөр. Ити 200 200 километр буолар. Онтон салгыы дьэ аҕыаны сыллар ортолоругар Виталий Миронов халаяччылар Ыстапаан Лыткин, Василий Прудецкай, Андрей Потапов буоланнар Аляскаҕа, Магадаҥҥа, манна Дьокуускайга ханьыһарынан түһүүлэр балаллар. Иннинэн кэнникэлэр ыччаттар эмиэ мин эмиэ хаста даҕаны бу пробел ну Хас хас сыл буолла хүрбүтүҥ уопсайа? Та мин любитель хүрүк буолабын. Онтон маҥнайыттан миигин хайдах эрэ хүрү ырылааҥын диэн курдук билиэ турбуттара. Армия ылыбарым күүспүнэн баран онтон диэри быччытын чаһыл буолла. Онтон оннун хүрбэппин били инструктор буоламмын быччыммын эҥин үсүн тохтоттум. Бу кэнники сүүрүүлэргиттэн ханна барарыттын? Оттон бу сүүрүүнү мин Бу хүт баһылаах диэн бу билетэн аастыбыт бу күннэргэ. Хүт баһылаах хүрүү Дьокуускайга ыытыы диэн. Бу хүүрүүнү бастаан хүрбэ сүйэ, хүрбэ биир сүйэҕэ кириитигэр 2 тыһыынча сыллаахха хаҥа дьылга аҕыс маастар буоламмыт хүрбэччэ километры хүрэн кэлбиппит паркылыматар. Ол онтон диэри дьэ бу уонтан тахса сыллаахта Дьокуускайга постоянно ыытабын уонна оттон бу Верхоянскайга хүрүүлэргэ антан бэйэтигэр. Онтон ол манна эттэхэ Якутскайга урутта тымныы түһээдьибитэ бион бион алтуон сылдаах. Манна да хүрэллэр этэ. Ол гына мин сүүрүүм буллааны уратыта диэн туох. Хаамай тымныыны тутан. Ол холобура Дьокуускайга холобура декабрьга чудан түөп буллаана хүрөбүт, онтон чудан алта буллаана январга ми хүрөбүт. Тымныыны батыһа. А, тымныыны батыһа. Ол ол иһин оттон экстремал сүүрүк диэн булла. Оттон Этэринэн даҕаны экстремальнай маннык условияҕа эбэтэр ыксалаах быһыы-майгы уустук быһыы-майгы буолан ылбыта да баҕар. Оттон, конечно, элбэх буолар. Мен холобура бу Дети Азии уоттарын сүүс хонукка биэс ыйы быһа түөттэ арыаллаатым. Уонна спортивный оонньуулар ол Манчаары уоттарын, конечно, уоту тутан хүүрүүрдээх, эрэхтээх. Хүүрүү уопсайынан биир хонук, сүүс хонук биллибэт, конечно. Барытыгар внимание, барытыгар барытын олох сүүс бырыан сүрдү билиэххин наада итини. Ата экстремальнай диэн Хайдах билимнэнэҕитий бу хүүрэргитигэр? Ата биһиги сүүрүктэр бу хаһарыгар билигин сүүнэн бу кэнники сылларга эмиэ бу кэнники полумарафоҥҥа хүүрүүлэр үрдээн ыытыллан эрэллэр. Хүүрүүгүн эдэр ыччат үрдээн тардыллан эрэр. Инньэ гынан оттон хылы баһа дьарыктанабыт. Оннук эрэ була бэлэмнээх була. Мин ханыахпар оннук. Сөп. Аха, онутун бэйэҕит баҕа санааҕыт? Ата мен баҕарыам этэ кэлэн иһэр саҥа дьылынан 2 тыһыынча үрдээх үчүгэй буолуо диэн ааҕаллар. Биһиги Россиябытын Россиябытын кытта таһаҕа эрэ холбоһон үчүгэйдик олоробут уонна барыгытыгар саха эрэ олохтоохторугар доруобуйаны, эйэлээх буолууну бары үчүгэй баҕарабыт. Махтал. Биһиэхэ манна СМС нөҥүө илдьиттэрин таллар ол курдук дорооболорун үтүө сарсыарданан Софьяны бүгүҥҥү үтүө сарсыарданан эҕэрдэлиибин диэбит эн кэргэниҥ Михаил илдьитин ыыппыт. Оны... Орто Халыма олохтооҕун Виталий Явловскай биэһин биэс үбүлүөйдээх сааскынан эҕэрдэлиибит диэбиттэр дьоллоох-соргулаах, доруобай буол, эҕэрдэни кытары доҕотторуҥ Шура уонна Алексей бу истиҥ эҕэрдэлэрин тиэрдибиттэр. Олус үчүгэй. Билин кылгас реклама тохтобул, ол кэннэ көрсүөхпүт доҕоттор. Өсө төгүл үтүө сарсыардан күндү көрөөччүлэрбитигэр биһиги бэйэбит истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Бүгүн ахсынньы 17 күнэ, оттон биэриибит номнуо түмүктэнэрэ кэллэ. Ол инигэр биһиги то күммүт дьылбытын, күммүт дьылбыт хайдаҕын билиэхэйиҥ. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн күнүс киин улуустарга 36 төрдүн градус тымныы, илин эҥэр 36 төрдүн 2, соҕуруу улуустарга 17 22, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 34 38 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан 34 36, арҕаа улуустарга 15 25, Халыман дигир улуустарыгар 27 38 градус тымныы. Дьааҥыга 31 39, Хотугулар улуустарга 32 37 градус тымныы. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температурабыт 32 градус тымныы. Салгын баттаана 705 миллиметргэ тэҥ. Күн устата куораппытыгар арҕааттан секундаҕа 2-5 метрға диэри тыаллаах уонна күнүскү температура 37 градус тымныы буолуоҕа диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр тиэрдэллэр. Тохсунньу төрдүс күнүгэр Опера уонна балет театрыгар Үрдэл саха ырыатын бириэмийэтин туттарыы үөрүүлээх түгэнэ. Сардагатыгар сууланан, үөрэ-көтө уһуктуоҕуҥ, айыыһыттарбыт арыал. Үлэ киһитигэр сөптөөх хамнас төлөнүүтүгэр итиэннэ бу хайысхаҕа ыытыллар үлэ тула кэпсэтиэхпит. Чохоон Ютубка оҕо бастакы сахалыы канала. Манна остуоруйалар, оонньуулар, саха тылынан араас туһалаах биэриилэр тахсаллар. Ютуб каналыгар киирэн суруйан көрдүөххүт оннугар бу QR коду хаартыскаҕа түһэрэр курдук төлпүөҥҥүтүн чугаһатыҥ. Оччоҕуна тута чохооҥҥо киириэх. Суруйтарыҥ, күннэтэ киирэн саҥа биэриилэри көтүппэккэ көрүҥ. Чохоону булар олус судургу. Ити курдук оттон хомус дьүрүскэн тыаһыгар уйдаран сарсыардабытын салгыыбыт. Биһиэхэ ыраах Абый улууһуттан айылҕан хомусчуттар ансаамбыллара кэлэн бу сарсыарда сэргэхситтилэр диэххэ наада. Онуттан биһиэхэ ыалдьытыы кэллилэр Надежда Черемкина Абыйдааҕы культура киинин уус-уран салайааччыта уонна Люба Слевцова бу Абый орто оскуолатын алтыс кылааһын үөрэнээччитэ. Үтүө сарсыарданан дьэ. Үтүө сарсыарданан. Дьэ элбэх оҕолору түмэннэр бу. бөлөх тэринбит эбиккит. Бу бөлөх туһунан баҕасы кэпсээнэр хас сыллаахха тэриллибитэ? Биһи бу бөлөҕү 2016 сыллаахха аан бастаан саастаах библиотекарь чүөчэтэ культура туйгуна Слепцова Светлана Афанасьевнаны ыҥыраммыт уонна билигин үлэлии сылдьар Александра Николаевнаны ыҥыраммыт 7-8 оҕону хомус тыаһын сөбүлүүр, хомус тыаһын астынар оонньуон баҕалаах оҕолору ыҥыраммыт хомус күнүгэр узкий круг диэбит төгүрүк остуол тэрийбиппит. Хомус туһунан кэпсээбиппит, урут хайдах хомустаабыттарын тэриллэн иһэн ыһыллан хаалбытын, онтон кэнники республикаҕа хомус атыыга элбээбитэ, хомуска тардар интэриэстэрэ элбээбитигэр ол ону күөдьүтэммит. Хайаппыт онтон аҕыйах бириэмэннэн оҕолорбут элбээн-элбээн бастаан 7-8 буолан бараннар элбээннэр билигин 15 оҕолоохпут группаҕа кыралар уонна улахан группа диэн баар. Кыра бөлөххө 12 оҕо, уонна улахаттарга үс оҕо бааллар. Ити курдук уонна улууска биһи былырыҥҥыттан кыттабыт, дьиҥ хомуһунан дьарыктаммыппыт диэн улууска кыттааһынынан былырыҥҥыттан алаас оҕолоро диэн фольклорнай конкурс буолар. Ол онно 2018 сыллаахха Люба Слепцова уопсай кыайыылааҕынан буолбута. 2019 сыллаахха коллективпыт лауреат бастакы степеннээх буолбуттара. Дьэ, бу куоракка кэлбит сыалгыт соруккут? Куоракка кэлбит сыалбыт сорукпут диэн бэйэбитин көрдөрүөххэ, оҕолор хайдах оонньуулларын киэҥ сиргэ республикабыт киинигэр баран көстүөххэ уонна оҕолору көрүөхпүт диэммит наар нэһилиэкпитигэр, улууспутугар эрэ оонньуохпут дуо, киэҥ сиргэ көстүөхпүт диэммит кэлбиппит. Ол курдук уонна ол биһи Арт Севера диэн республикатааҕы айар коллективтар уонна толорооччулар күрэхтэригэр кыттаммыт ырыаҕа лауреаттар боллубут уонна түөрт номеры биэрдибит хомуһунан. Хайың эрэ мынна? Бу дипломмут ди. Түөрт номеры биэрдибит. Диплом первой степени, диплом второй степени, дипломаннар боллубут. Хомуска. Онон улахан ситиһиилэннибит тиһаныбын. Тоҕо диэтэргэн бастык оҕолорбут бастакы кэлиилэрэ уонна кинилэр саастара кыра 11-12 саастаах оҕолор. Бу оҕолортон Дьүрүһүй хотугу хомуһум диэн эбит. Тэһи хомуска тардыгыт аата болар булаа ити. Аха, хомуска тардыбыт номербыт аата болар. Аха. Бей боллаҕына неделяга икките понедельник, четверг оҕолор оскуолаларын уроктарын кэнниттэн уонна эбиттэн киэһэ эмиэ фугос диэн дополнительный эбии дьарыктаахтар. Ол кэнниттэн биэстэн киэһэ хомуһунан дьарыктанабыт. Маннык туох микрофон турар, ким баҕарбыт кэлэн тардар уонна коллективынан бары нүөмэри бэлэмниибит. Ол курдук понедельник, четверг олох көтүппэккэ ырыттылар уонна кинилэр түмүктэрэ бу түмүктэрэ бүгүн бу күннэргэ таҕыста ситиһиилээхтик түмүктээтибит диэхпитин баҕарабыт өссө да хайаан Ото Люба эн Абый орто оскуолатын алтыс кылааһыгар үөрэнэр эбиккин дии. Дьэ бу хомуска оонньуур бу бөлөххө оонньуур эйиэхэ тугу биэрдэй, төһө астынаҕыный бэйэн бу бөлөххө бааргыттан? Үөрэбин үчүгэй. Хомуста онтон Өссө бу научно-практическай конференцияҕа кыттыбытым. Лауреат ылбытым. Сахалыы хомустардытын төрүт үгэстэригэр үөрэнии диэн. Төрүт үгэстэрин үгэстэригэр үөрэнии диэн да? Хас сааскыттан бу хаҥа дьарыктанан эрэҕин да? Оох, 5 сыл буолла. 5 сыл буолла номнуо. Бу улуустааҕы научнай-практическай конференция буолар. Ол онно кини бу хомус туһунан хомус тардыытын төрүт үгэстэрин туһунан үлэ суруйан кыайыылаах аатын ылбыта. Кылгастык үлэҥ туһунан кэпсии түсэрэ, Люба? Бу сахалыы хомус тардыытын төрүт үгэстэрэ диэн, төрүт үгэстэригэр үөрэнии диэн, хайдах хомуһу сөпкө тутуохтаахтарын, хайдах сөпкө онньуохтаахтарын хомуска, хомус туохха туһалааҕын эҥин манна суруйдум. Туохха туһалааҕа эбитий? Сыыйа тардыы киһини эмтиир. Онто ити бөрөлүү хаҥарыы эҥиннээх киһини ол эмтээһиҥҥэ кирсибэт эҥин диэн суруйдум. Ото бу хомустан оонньууртан ураты өссө оҕолор туохха дьарыктаах? Хомустан оонньууттан ураты туохха секция сылдьаллар бу холобур Любаны этиэхпин баҕарабын шашкаҕа эмиэ улуус чемпионка толорор. Туохха ырыаҕа сылдьаллар Стручкова Женя диэн ити лауреат икки степеннээх лауреат тугун дипломун ылбыппыт. Эмиэ бу республикаҕа бу уже конкурска кыттаммыт элбэх аҕа уонча, хэттэ уонча оҕо ыккардыгар киирэн эмиэ улахан ситиһиилээхтик ыллаата. Ырыа, үҥкүү, спортивнай дьарыктарынан барытынан кытталлар. Уонна ыал тутаах оҕолоро. Ото бу оҕолор элбэх иитиллээччилээххин дии. Бу барыларыгар хомуһу хайдах хаачыйаҕытый? Хомуһу, хомуһу төрөппүттэр хаачыйаллар. Мин манна оҕону хааччахтаабаппын, именно хомустаах оҕо кэлиҥ диибин. Оччоҕо төрөппүттэр хайыыллар. Аны бу бачча ыраахтан кэлэрбитигэр төрөппүт эмиэ проездтаан бэйэтэ ыытта. Онон төрөппүт интэриэстээх оҕолоро тахсыахтарын баҕараллар диэми биһи наһаа үөрэбит. Дойдубутуттан эмиэ просто поддержка бөҕөтө, ол иһин кыайыбыт улахан буолла быһылаах диэхпитин Өссө инникитин туох былааннардааххытый? Инникибитин биһи бу республика киинигэр көһүннүбүт, аны инникибитигэр өссө Москва иҥин диэки барыахпытын баҕарабыт. Тас дойдуларга бэлэмнэнэн баран. Сөп. Онотон бэйэҕит бу хайдах тардан көрүөхүтүн хөп тэбиһиэхэ иһитинэриэхитин Мин санаабар өссө биир этиэм этэ. Хомуска тардыы диэн киһини сынньатар. Бу мин бастаан аха ыраастыр. Бастаан 5 чаастан диэн оҕолорго наһаа хойут хараҥа иҥин дии санаабытым. Кинилэр оскуола аһасыды үөрэнэллэр эбиэккэ дылы уонна эбиэттэн киэһэ дополнительнай дьарыккантан сылайыахтара иҥин диэн санаабытым. Онтугабын кэлэн наоборот сынньаналлар эбит аһаа. Биһи билигин Любалын кыра композиция онньоон көрүөхпүт. Дьэ, кырдьык даҕаны киһи сынньанар, киһи тугун эмтиир курдук дии. Хомус тыаһа. Онтон бэйэҕит баҕа санааҕытын тиэрдэн кэбиһиҥ. Баҕа санаабытыгар бу саҥа күҥҥэ кэлбиппитин наһаа астынабыт. Биһигини ыҥырбыккытыгар улахан махтал. Уонна бу түгэнинэн туһанан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын Эдуард Рудыха. Кинини кытта бииргэ үөрэммитим однокурснигым. Иккитэ хайаабыппар кэн внимание ылан однокурсницалаахпын диэн ыҥыран абый абыйыттан кэлэн көстүбүппүтүн астын олоробут. Отун эһиги нэһилиэккитигэр бу хаҥа күнү көрөллөрө буолуо дии? Саҥа күнү көрөн. Билигин бары телевизор иннигэр олороллор, бары хасыда Оннуттан чугас дьоҥҥутугар эҕэрдэҕитин тиэрдэн биһиэхэтин сөп. Биир дойдулаахтарбытыгар үтүө хасыданан диэхпитин баҕарабыт уонна биһиэхэ балейдаабыккытыгар, биһигини кытта бииргэ буолбуккутугар самолекка олоруохпутуттан бүгү күҥҥэ дылы ыйытлаһа кэпсэтэ олороргутугар махталбытын тиэрдэбит. Эһиэхэ махтал бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, бу курдук хомуспут дьүрүскэн тыаһын көрөөччүлэргэ бэлэхтээбиккитигэр, билиннэрбиккитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Дьэ, онтон биһиги бу өссө төгүл санатабыт, үрдэл бириэмийэ биһи бу сахабыт эстрадатын чыпчаал бириэмийэтэ буолар. Соҕотох бириэмийэ буолар. Бу статуэтканы кимнээх ылыахтарай ол курдук төрдүс сыһылаҕа тохсунньу төрдүс күнүгэр опера уонна балет театрыгар киэһэ 5 17 чаастан буолуоҕа үрдэл бириэмийэ туттарыы онон түгэни мүччү туппаккаҕыт билиэттэрэ tssrus.com сайтан уонна ТРК Туймаада атыы-эргиэн эрээттэриттэн атыылаһыаххытын сөп. Бүгүҥҥү биэриини көтүппүт эбит буоллаххытына биһиги социальнай ситимҥэ баарбыт, YouTube ханаалга эмиэ баарбыт. Саҥа күн диэн баттаатаххытына онно хайатыр даҕаны туох баар биэрии тахсан кэлиэҕэ. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт бүгүн оптуорунньук нэдиэлэбит күнэ буолар, онон барытыгар үтүө түбүктэри баҕарабыт. Аныгы эфиргэ көрсүөххэ диэри.